Бераш, бакъдерг аьлча, цхьаллиг цхьаъ хӀинца нехачерах дош далур дац, хӀара вайн керташкахь берш а цхьана а хӀуманна инкарло йоцуш, шайн майраллица Ахьмадан некъа тӀехь дӀадаха иштта реза ду шаьш бохуш, хӀорш а шаьш балхахь а ду, шаьш некъахь а ду, шаьш оццу гӀуллакхна дахана а ду, шаьш а балхахь хилча, шаьш ца дахча дойр дац. Ахчанна, оцунна доьлхуш дац шаьш. Ахча, хӀара дуьне дерг делчий а, адам мехе кхочур дац, цхьа а мах кхочур бац адам мехе. ТӀаккха иштта шайн Ӏажал ерг эццахь Ӏажал а хилла, йоцурш цӀа а баьхкина, лазийнаш а хилла. ХӀинца а хьанна хаьа хӀун хир ду, Делан карахь бу-кх уьш. Дала диканца, могушаллица, эццахь мел бахана кӀентий а диканца цӀа берзабойла, цхьа а да-нана, йиша-ваша а ца далхош. Дала диканиг дойла. ХӀокху ойлахь и кӀант дуьххьара баханчаьрца вахана кӀант ву, хӀокхуза генахь а вац и Ӏаш. Цунна тӀехь чов йоцуш а, цунна тӀехь дерт доцуш цхьа а да дац велла аьлла. Иза морг юккъе кхоьссичарна юкъа кхоьссуш хилла иза. ХӀокху ойлара цхьа кӀант нисвелла, цунна тӀе цо иза пулсатан болх беш ю аьлла, иштта царна юккъера хьа а ваьккхина. ХӀинца таханлерчу денахь цӀахь ву иза, чевнаш, йорш ю цуьнан. ХӀинца вайн кертара цхьана кӀентан уьш кхоъ вахана, кхин а цӀа а вена, шозза а бахана уьш, шолгӀа бигуш а бахана, хӀинца цӀахь бу цкъа тахана. ТӀаккха шаьш ахь цӀахь чамдийча, тӀоркуш доьхкича, шайн Ӏажал елахь, шайн цӀахь хир ю Ӏажал, яцахь, эццахь хир яц. Шаьш шайн Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь чекхдовла лаьаш ду олу-кх цара. Кхера а дера кхоьру. ХӀун хир ду те алий а хета, массо а хенахь даг чохь а бу. ТӀаккха язделлачух вер вац, миччахь хилчий а, Дала яздинарг и хир ду-кх миччахь хилчий а. Ас ларбарх, ас нана-ваша ларбарх, оцу кхоьллинчу Дала ларбойла уьш массо а вочу балех. Дала диканца цӀен тӀе берзабойла уьш.